එතකොට මේකේ තියෙන්නේ IFRS 3 ඒ කියන්නේ බිස්නස් කම්බිනේෂන්. ඒ කියන්නේ බිස්නස් එකක් තව බිස්නස් තමයි මේකෙදි කියන්නේ IFRS 3. එතකොට IFRS 3 බිස්නස් කම්බිනේෂන් කියන IFRS එකේ objective එක දීලා තියෙනවා is to improve the relevance, reliability and comparability of information about a business combination and its effect on financial statement. ඒ කියන්නේ ඔබ්ජෙක්ටිව් එක වෙන්නේ බිස්නස් කම්බිනේෂන් එකක් වෙද්දී ඒකේ තියෙන ෆයිනෑන්ෂියල් ස්ටේට්මන්ට්ස් වලට වෙන බලපෑමේ තියෙන රෙලෙවන්ස් කියන්නේ අදාළ බව, රිලයබිලිටි විශ්වාසවන්ත බව, කම්පැරබිලිටි කියන්නේ කම්පෙයාර් කරන්න පුළුවන්, සංසන්දනය කරන්න පුළුවන් කියන ඒ හැකියාවල් වර්ධනය කරන එක තමයි මේකේ ඔබ්ජෙක්ටිව් එක වෙන්නේ. එතකොට බිස්නස් කම්බිනේෂන් කියන්නේ මේකෙදී කතා කරනවා මේ IFRS 3 එකේදී බිස්නස් කම්බිනේෂන් වල measuring assets liabilities NCI ඒ කියන්නේ බිස්නස් කම්බිනේෂන් එකක් වෙද්දී assets liabilities not controlling interest එක. ඒ කියන්නේ ඒවා කොහොමද කියලා measure කරනවා. එතකොට recognize goodwill or a gain from bargain purchase. ඒ කියන්නේ goodwill එක recognize කරන විදිහ මේකෙදී පෙන්නලා දීලා තියෙනවා. ඒ වගේම මේ goodwill එකට අමතරව මොන හරි gain එකක් තියෙනවා නම් ඒ බිස්නස් කම්බිනේෂන් එක වෙද්දි පේරන්ට් කම්පැනි එකට හම්බ වෙන ගේන් එකක් තියෙනවා නේද ඒවා ඊට පස්සේ ඩිස්ක්ලෝෂර්ස් කියන්නේ අනිත් හෙළිදරව් කිරීම කරන ඊට පස්සේ බිස්නස් කම්බිනේෂන් එකක් කියන එක තියෙනවා IFRS 3 define a business combination as a transaction or other event in which an acquirer obtains control of one or more businesses business combination එකක් කියන්නේ IFRS 3 define කරන විදිහට transaction or other event ඒ කියන්නේ ගනුදෙනුවක් හෝ සිදුවීමක් වෙන්න පුළුවන් මොකද්ද මේ acquire කෙනෙක් obtains control of one or more businesses acquire කෙනෙක් බිස්නස් එකක් හරි බිස්නස් ගොඩක් හරි acquire කරගන්නවට අත්පත් කරගන්නවට තමයි මේ බිස්නස් කම්බිනේෂන් කියලා කියන්නේ. එතකොට බිස්නස් එකක් කියන්නේ එක හඳුන්වන්නේ is an integrated set of activities assets that is capable of being conducted and managed for the purpose of providing return in form of dividends, lower cost, other economic benefits directly to investors or other owners, members, participants. business එකක් කියන එක නිර්වචනය කරලා තියෙන්නේ integrated set of activities ඒ කියන්නේ එකිනෙකට සම්බන්ධ activities සහ වත්කම් තියෙන්න ඕනේ ඒකේ. එතකොට ඒ activities වත්කම් වලට පුළුවන් වෙන්න ඕනේ මෙන්න මේ කියන දේවල් කරන්න. being conducted and managed for the purpose of providing return in the form of dividends. ඒ කියන්නේ ඒ බිස්නස් එක තියෙන්නේ පවත්වගෙන යන්නේ මැනේජ් කරන්නේ ඩිවිඩන්ඩ්ස් විදිහට රිටර්න් එකක් ප්‍රොවයිඩ් කරන අරමුණෙන් තමයි පවත්වගෙන යන්නේ. එතකොට lower cost or other economic benefits directly ඩිවිඩන්ඩ් එකක් විදිහට වෙන්න පුළුවන් මොකක් හරි රිටර්න් එකක් දෙන අරමුණින් තමයි මේ පර්පස් එක අරමුණින් තමයි බිස්නස් එකක් පවත්වගෙන යන්න වෙන්න ඕනේ. එතකොට ඩිවිඩන්ඩ් එකක් වෙන්න පුළුවන්, කොස්ට් එක අඩු කරලා වෙන්න පුළුවන්, ඉකොනොමික් බෙනිෆිට්ස් එකක් මොන හරි දෙන්න පුළුවන් directly to investors. ඒව දෙන්නේ directly රිජුවම දෙන්න ඕනේ මෙන්න මේ කියන්නේ ඉන්වෙස්ටර්ස්ලට ඒකේ ආයෝජනය කරලා තියෙන අයට නැත්නම් ඒකේ ඕනර්ස්ලට මෙම්බර්ස්ලට වෙන්න පුළුවන් පාර්ටිසිපන්ට්ස්ලට ඒ කියන්නේ බිස්නස් එකට සම්බන්ධ වෙන පාර්ශවයන්ට මේ කියන රිටර්න් එකක් දෙන අරමුණින් තමයි මේ දෙන අරමුණින් මොකක් හරි ඇක්ටිවිටීස් අන්තර් සම්බන්ධයක් තියෙන ඇක්ටිවිටීස් ඇසෙට්ස් තියෙනවා නම් එන්නේ ඒ වගේ දෙයකට අපි කියනවා බිස්නස් එකක් කියලා. එතකොට ස්කෝප් එක දීලා තියෙනවා IFRS 3 business scope එක assets liabilities need to constitute a business එකක් තියෙන නම් assets plus liabilities තියෙන්න ඕනේ වත්කම් වගකීම් තියෙන්න ඕනේ. එතකොට elements ගත්තොත් එහෙම business එකක elements තුනක් තියෙනවා input process output ඒ ටික කොහොමද දන්න එකනේ. ඒ කියන්නේ input කියන්නේ අපි මොන හරි input inventories PP වගේ දේවල් input විදිහට අරගෙන ඒක process එකකට දාලා ඒ කියන්නේ production workforce වගේ production process එකකට දාලා ඒකෙන් අපිට output එකක් දෙන්න ඕනේ. output එක dividend cost saving එකක් වෙන්න පුළුවන්. කියන්නේ එතකොට but it doesn't apply the formation of joint ventures, acquisition of asset or group of assets that doesn't constitute a business combination of entities under common control. කියන්නේ IFRS 3 business scope එකේ යටතේ තියෙන්නේ මෙන්න මේ කියන business එකේ මේ elements තුන තියනවා නම් අපි මේ ඒ වගේ business combination
වලට අදාළව තියෙන accounting කාණ්ඩ IFRS 3 යොදා ගන්නවා. හැබැයි මේක apply වෙන්නේ නැති අවස්ථා තමයි මේ කියන joint venture formation එකදී එතකොට acquisition of assets or group of assets that doesn't constitute a business එකක් වෙන්නේ නැති වෙලාවට business එකක් නැති අවස්ථාවකදී කවුරු හරි පාර්ශවයක් තව කෙනෙක්ගේ assets නැත්නම් group of assets acquire කරගන්නවා නම් ඒකට අපි business combination IFRS 3 එක අදාළ කරගන්නේ නැහැ. The combination of entities under common control. ඒ කියන්නේ common control එකක් තියෙන entities වල combination එකක් වෙනවා නම් ඒකේ තවදුරටත් business combination එකක් නැහැ නේ. ඒක common control එකක් යටතේනේ තියෙන්නේ. දැන් එතකොට ඒ වගේ දේවල් වලදීත් IFRS 3 අදාළ කරගන්නේ නැහැ. එතකොට acquisition method එකේ steps ටිකක් දීලා තියෙනවා. Identify the acquirer ඉස්සෙල්ලම කරන්න ඕනේ acquire කවුද කියලා අඳුන ගන්නවා. ඊට පස්සේ acquisition date එක තීරණය කරනවා. ඊට පස්සේ recognize assets and liabilities non-controlling interest. එතකොට දැන් acquire කවුද කියලා අඳුනගෙන acquisition date එක තීරණය කළාට පස්සේ අපිට තියෙන්නේ දැන් මේ company වල තියෙන assets liabilities non-controlling interest මොනවද කියලා අඳුන ගන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ ඒවට දාලා නැතිව තව මොන හරි ගෙවීමක් කරලා තියෙනවා නම් ඒවා ඉති වෙන්නේ goodwill එක විදිහටනේ. එතකොට ඒක ධන ඍණ වෙන්න පුළුවන්. එතකොට ඒවා අඳුනගන්න විදිය පස්සේ දීලා තියෙනවා. එතකොට අපි මේ ස්ටෙප්ස් ටික ගත්තොත් එහෙම අර assets liabilities non controlling interest අඳුනගත්තට පස්සේ අපිට තියෙන්නේ goodwill එක අඳුන ගන්න. ඊට පස්සේ identify the acquirer. Identify the acquirer කියන්නේ IAS 27 shall used in identifying acquirer. acquirer අඳුනගද්දී අපි use කරන්නේ මෙන්න මේ කියන IAS 27. Acquirer usually combining entity whose relative size is significantly greater than that of others. Acquirer කෙනෙක් සාමාන්‍යයෙන් කියන්නේ whose relative size is significantly greater than that of others. අනිත් අයට වඩා නැත්නම් acquire කරගන්න company එකට වඩා acquirer ගේ size එක company size එක වැඩි වෙන්න පුළුවන්. සාමාන්‍යයෙන් එහෙම තමයි වෙන්නේ කියනවා. Acquirer usually an entity that may transfer or incur liabilities. acquire කෙනෙක් කියන්නේ then මේ transfer or incur liabilities කියලා දීලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ usually entity that issues equity interest. acquire කෙනෙක් කියන්නේ usually එයා තමයි මේ equity interest එක issue කරන්නේ. reverse acquisition issuing entities acquire. දැන් මේ acquisition එකදී acquire තමයි issue කරන්නේ equity interest එක. එතකොට reverse acquisition එකක් නම් issuing entity එක වෙන්නේ acquire. ඒ කියන්නේ පැත්තනේ reverse කියන්නේ. එතකොට ඒකේ හිම වෙනවා. Also note the acquire is usually the entity. acquire කියන්නේ entity එකක් වෙන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ company එකක් whose owners have the largest portion of the voting rights in combined entity. එතකොට combine කරන entity එකේ voting rights වල වැඩි ප්‍රතිශතයක් වැඩි portion එකක් owners ලට හම්බ වෙනවා parent company එකේ. parent company කියන්නේ acquire එකේ. acquire ට හම්බ වෙනවා. whose owner have the determined composition of governing body. එයාලා acquire කරගන්න company එක govern කරන්න නැත්නම් පාලනය කරන්න අදාළව ability එක ownerට අයිති වෙනවා. ඒ කියන්නේ acquire ට අයිති වෙනවා. whose former management dominates the management of combined entity. එතකොට ඊට පස්සේ තියෙන acquirer identify කරගත්තට පස්සේ තියෙන්නේ acquisition date එක determine කරගන්න ඕනේ. acquirer shall identify acquired තමයි එක identify කරගන්නේ මෙන්න මේ විදිහට acquisition date in which acquirer effectively obtain control of the acquiree. Generally the closing date it might be before or after depend on the circumstances. සාමාන්‍යයෙන් acquirer ගේ control එක ගත්ත දවසේ තමයි acquisition date එක කියලා අපි තීරණය කරන්නේ. එතකොට මේක මේ සමහර වෙලාවට විවිධ circumstances තියෙද්දි ඒක depend වෙන්න පුළුවන්. ගොඩක් වෙලාවට ගන්න closing date එක තමයි. කියන්නේ control එක හරියටම හම්බ වෙච්ච දවස තමයි අපි determine කරන්නේ acquisition date එක කියලා. ඊට පස්සේ තියෙනවා recognize assets liabilities non controlling interest in the acquirer. acquirer ගේ මෙන්න මේ කියන දේවල් recognize කරන එක. එතකොට an acquirer must recognize separately from goodwill. goodwill එක නැතුව මේ acquirer separately අඳුන ගන්න ඕනේ මොනවද identified assets acquired මොනවද acquire කරගත්ත assets මොනවද liabilities මොනවද acquire කරගත්තේ non controlling interest එක කොහොමද කියලා මේ
recognize කරගන්න ඕනේ acquisition date එකට. එතකොට assets acquired and liabilities assumed must meet the definitions of assets and liabilities set out in the conceptual framework as at the acquisition date. Acquisition date එක වෙද්දී conceptual framework එක අනුව අපි වත්කම් වගකීම් නිර්වචනය කරනවානේ. එතකොට acquisition date එක වෙද්දී ඒ කියන නිර්වචන වලට අදාළ දේවල් තමයි ඒ නිර්වචන වල තියෙනවනේ මේවා තියෙන්න ඕන කියලා asset එකක් නම් මේවා තියෙන්න ඕනේ liability එකක් නම් මේ වගේ දේවල් තියෙන්න ඕනේ කියලා තියෙනවනේ. ඒ කියන දේවල් තියෙනවා නම් තමයි අපි asset එකක් liability එකක් කියලා අඳුන ගන්න ඕන. So recognize subsidiaries, unrecognized assets and liabilities. ඒ වගේම unrecognized assets liabilities තියෙනවා නම් ඒවත් අපි recognize කරගන්නවා. ඒවා accounts වලට ගන්නේ නැහැ. ඒ කියන්නේ acquire එකේ acquire හදන accounts මූල්‍ය තත්ත්ව ප්‍රකාශය ඒ වගේ දේවල් වලට ගන්නෙ නෑ. ඒවත් අපි recognize කරලා තියාගන්නවා. unrecognized ඒවත් අපි මේ recognize කරලා තියාගන්නවා. පස්සේ ඒවා වැදගත් වෙන හින්දා. ඊට පස්සේ තියෙනවා illustration, identifiable unrecognized asset on acquisition. If a company bought 100% Coca-Cola Corporation, they would be buying a lot of assets, but perhaps the large part of the purchase consideration would be by the Coca-Cola brand. Coca-Cola doesn't recognize its own brand in its own financial statements because companies are not allowed to recognize internally generated brands. However, as far as the company buying the Coca-Cola Corporation is concerned, the brand is a purchased asset. It would be recognized in the consolidated financial statements and would be taken into account in the goodwill calculation. එතකොට මේකේ තියෙන unrecognized assets විදිහට මේක කියනවා Coca-Cola Corporation එකේ කම්පැනි එකක් 100% දීලා buy කරනවා. ඒ කියන්නේ 100% තව කම්පැනි එකක් buy කරනවා. එතකොට ඒකෙදි 100% කියන්නේ whole ownership එක තමයි buy කරලා තියෙන්නේ. එතකොට ඒකෙදි Coca-Cola brand එක වෙනුවෙන් purchase consideration එකක් එයාලා එයාලට ගෙවන්න වෙලා තියෙනවා. එතකොට දැන් ඒක වෙන්නේ Coca-Cola එක එයාලගේ brand එක එයාලගේ own financial statements වල පෙන්නන්නේ නැහැ. මොකද තමන්ගේ internally generated brands ඒ කියන්නේ company එකක් තමන් විසින්ම generate කරන brands එයාලගේ financial statements වල පෙන්නන්න allow කරලා නැහැ. එතකොට ඒ හින්දා Coca-Cola එක එයාලගේ brand එක recognize කරලා නැහැ එයාලගේ financial statements වල. හැබැයි company එකක් buy කරද්දි Coca-Cola company එක Coca-Cola Corporation එක දැන් Coca-Cola company එක buy කරද්දි එතකොට එයාලට වෙනවා එන්නේ කියන brand එක වෙනුවෙනොත් purchase price එකක් ගෙවලා brand එක මිලදී ගන්න වෙනවනේ. එතකොට ඒක එයාලගේ purchase asset එකක් වෙනවා. එතකොට ඒක එයාලගේ consolidated financial statements වල මේ අඳුන ගන්න ඕනේ, recognize කර ගන්න ඕනේ. එතකොට ඒක consider කරනවා goodwill calculation එකේදීත් consider කරනවා කියලා තමයි කියන්නේ. එතකොට contingent liabilities කියන්නේ many acquired businesses will contain contingent liabilities such as contingent liabilities for the settlement of legal disputes. IFRS 3 state again that business එකක් තව business එකක් acquire කරගත්තී සමහර විට ඒ company එකට contingent liabilities තියෙන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ liability එකක් වෙයිද නැද්ද කියලා sure නැති liabilities. ඔය legal දේවල් වගේ legal cases වල තියෙන තීරණේ අනුව හම්බ වෙන්න පුළුවන් liabilities වගේ දේවල්. එතකොට IFRS 3 state that the contingent liability should be recognized at acquisition. Acquisition එකේදී මෙන්න මේ කියන contingent liabilities recognize කරගන්න ඕනේ. Even if it is not probable that an outflow of resources embodied in economic benefits will be required to settle the obligation. ඒකට economic benefits තියෙන වත්කම් අපෙන් outflow එකක් වෙයි කියලා sure නැතත් ඒක recognize කරගන්න ඕනේ. එතකොට the contingent liabilities අඳුන ගන්න ඕනේ. එතකොට ඒක ඒ අනුව වෙනස් වෙනවා accounting වලට දාන විදිය. එතකොට කොහොම හරි recognize කර ගන්න ඕනේ කියලා තමයි කියන්නේ. The contingent liability should be measured at fair value at the acquisition date. Acquisition date එක වෙද්දී contingent liability එකේ තියෙන fair value එක අනුව ඒක measure කරන්න ඕනේ acquisition date එකේ. The restructuring cost an acquirer should not recognize liability for the cost of restructuring the subsidiary or for any other cost expected to be incurred as a result of acquisition, including future losses. The acquirer should not recognize the liability.
for the cost of restructuring subsidiary. Subsidiary එක restructure කරනවා. ඒ කියන්නේ නැවත ව්‍යුහය වෙනස් කරලා හදනවා නම් subsidiary එකේ ඒක liability එකක් විදිහට recognize කරගන්නේ නැහැ. ඒ වගේම restructuring cost and other cost expected to be incurred as a result of acquisition. Acquisition එක හින්දා වෙන්න පුළුවන් අනිත් cost එහෙම තියෙනවනේ ඒවත් මේ recognize කරගන්නේ නැහැ කියලා තමයි කියන්නේ. Future losses වගේ දේවල්. එතකොට ඊළඟට තියෙනවා step 3 එකේදී වෙන්නේ recognize assets, liabilities, non-controlling interest එකේදී non-controlling interest එක අපි හොයාගන්නවා. Equity in a subsidiary not attributable directly or indirectly to a parent. Equity එක not attributable. Subsidiary එකක equity එක not attributable directly indirectly to a parent. Non-controlling interest කියන්නේ subsidiary එකක තියෙන ඉක්විටි පාර්ට් එක that directly වත් indirectly වත් parent එකට අයිති වෙන්නේ නැති ඉක්විටි පාර්ට් එකට තමයි non controlling interest එක කියලා කියන්නේ. එතකොට parent company එක subsidiary එක 100% අයිති කරගන්නවා නම් එතකොට wholly ඒක අයිති කරගෙන තියෙන්නේ. එතකොට එයාලට ඒ company එකේ ඔක්කොම දේවල් අයිති වෙනවා. subsidiary එකේ ටෝටල් එක අයිති වෙනවා. එතකොට ඒකෙදි non controlling interest එක බිඳුවයි. මොකද 100% acquisition එකක් වෙලා තියෙන්නේ. එතකොට 100% minus 100% non controlling interest එක 0 වෙනවා. හැබැයි parent company එකක් subsidiary එකෙන් part එකක් නම් acquire කරගෙන තියෙන්නේ. උදාහරණයට 80ක් වගේ 80% වගේ නම් එතකොට non controlling interest එක වෙන්නේ 100% වලින් 80% එයාලට control එක තියෙනවානේ parent company එකට 80% control එක තියෙනවා නැත්නම් attributable වෙනවා හැබැයි අර ඉතුරු 120 not attributable ඒ කියන්නේ ඉතුරු 120 subsidiary එකේ ඉතුරු 120 parent company එකට පාලනය කරන්න බෑනේ එතකොට ඒක තමයි අපි non controlling interest එක කියලා ගන්න. measurement එක ඒක කොහොමද measure කරන්න කියලා දීලා තියෙනවා methods දෙකක් proportionate share of the fair value of the subsidiaries net asset ඊළඟ එක දීලා තියෙනවා full fair value based on the market value of shares held by non-controlling interest. එතකොට මෙන්න මේකේ method 2 එක. එතකොට fair value එකට ගත්තොත් එහෙම market එකේ තියෙන fair value එකට ගත්තොත් එහෙම ඒක affect වෙනවා goodwill එකට කීර්තිනාමයටත් බලපානවා. එතකොට අන්තිමට කියන්නේ මේ steps ටික ඉවර වුණාම තියෙන්නේ recognize goodwill එක අඳුන ගන්න. goodwill එක කියන්නේ assets representing future economic benefits arising from other assets acquired in a business combination that are not individually identified and separately recognized. ඒ කියන්නේ goodwill එක අපිට individually identify කරගන්න බෑ. එතකොට ඒක separately recognize කරන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ අනාගත ආර්ථික ප්‍රතිලාභ දෙයි කියලා මේ තියෙන asset එකේ කොටසක් තමයි මේ goodwill එක කියන්නේ. එතකොට goodwill එක කියන එක දන්නවනේ සාමාන්‍යයෙන් කීර්තිනාමය කියන්නේ මේ කම්පැනි එකක් එයාලා මාකට් එකේ අයිති කරගෙන තියෙන එයාලා දැනට බිස්නස් කරලා තියෙන දැන් මේ ඇක්විසිෂන් කරන කම්පැනි එක ඇක්වයරි දැනට බිස්නස් කරලා තියෙන. එතකොට එයාලා ඒ බිස්නස් කරද්දී එයාලට හදාගෙන තියෙන නම රෙපියුටේෂන් එක ඒ වගේ දේවල් තමයි මේ goodwill එක කියලා කියන්නේ. එතකොට parent කියන එක 100% acquire කරගන්න නම් subsidiary එක. එතකොට subsidiary එක 100% parent company එක acquisition කරනවා. එතකොට parent company එක ගෙවනවා ලක්ෂයක් කියලා ගත්තොත් එහෙම. එතකොට subsidiaries net assets ඒ කියන්නේ වත්කම් වගකීම් අතර වෙනස වගේ ගත්තොත් එහෙම 80000ක් තමයි තියෙන්නේ. හැබැයි parent company එක pay කරලා තියෙනවා ලක්ෂයක්. එතකොට ලක්ෂයක් pay කරලා හැබැයි net assets value එක 80000ක් කියන්නේ 20000ක් වැඩියෙන් ගෙවලානේ. එතකොට මේ වැඩියෙන් ගෙවලා තියෙන 20000 තමයි අපි අඳුනගන්නේ goodwill එක කියලා. එතකොට excess of aggregate or over. එතකොට fair value of consideration paid, NCI in acquiry stage, fair value previously held interest. එතකොට consideration paid එකේ fair value එක consideration paid එතකොට මෙතන ඉන්නේ 100,000 ඊට පස්සේ NCI in acquiry එතකොට මේකේ NCI එක 0 වෙනවා මොකද
NCI එක 0 මේකේ කියන්නේ 100% acquisition එකක් කරලා තියෙන හින්දා 100 NCI එක 0. ඊට පස්සේ හැබැයි net asset value එක 80,000 හින්දා 20,000 වැඩියෙන් ගෙවලා තියෙන එක තමයි goodwill එක කියලා අපි අඳුන ගන්න. ඊට පස්සේ තියෙනවා goodwill එක positive වෙන්නත් පුළුවන් negative වෙන්නත් පුළුවන්. ඒ කියන්නේ දැන් goodwill එක ගන්න මෙතන මේ විදිහට තමයි ගන්න goodwill එක. fair value of consideration transfer. ඒ කියන්නේ transfer කරපු amount එකේ fair value එක මේක විදිහට නම් ලක්ෂයයි. non controlling interest එක එකතු කරනවා. ඊට පස්සේ fair value of previous equity interest මොන හරි previous equity interest වලට ගෙවලා තියෙනවා නම් ඒ වගේ fair value එක අඩු කරනවා. එතකොට එකතු කරනවා ඊට පස්සේ net assets value එක අඩු කරනවා. එතකොට ඒක greater than 0 නම් 0 වලට වඩා වැඩි නම් ඒ කියන්නේ positive goodwill එකක්. එතකොට goodwill එක අපි අඳුන ගන්නවා. එතකොට 0 වලට වඩා අඩුයි නම් ඒ කියන්නේ negative එකක් නම් gain of bargain purchase එකක් විදිහට ගන්නවා. ඒ කියන්නේ negative goodwill එකක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ අපි ගත්තොත් එහෙනම් මෙතන 80,000 ගෙවලා තියෙන්නේ net assets වල value එක net assets වල value එක 100,000 ගත්තොත් එහෙම 20,000 අඩු වෙන ගෙවලා තියෙන. එතකොට ඒ වගේ අවස්ථාවකදී එන negative goodwill එක. ඒකෙදි එතකොට ගන්න ඕනේ මෙන්න මේ කියන දේවල් බලලා තමයි ගන්න ඕනේ. non controlling interest, fair value of previous equity interest වගේ දේවල් තියෙනවා නම් ඒවා බලපලා තමයි ගන්න ඕනේ net assets වලට අමතරව. measurement principle ඒ කියන්නේ කොහොමද measure කරන්න කියන එක ඊළඟට දීලා තියෙනවා. An acquirer must recognize assets acquired and liabilities assumed at a acquisition date. ඒ කියන්නේ acquisition date එක වෙද්දී acquire කරගත්ත assets liabilities recognize කරගන්න ඕනේ. එතකොට fair value definition එක තියෙනවා. The price that would be received to sell on asset or paid to transfer liability in an orderly transaction between market participants at the measurement date. fair value definition එක කියන්නේ අර කලින් අපි ඉගෙනගෙන තියෙන එකම තමයි සාධාරණ අගය කියන එක. ඒ කියන්නේ මාකට් එකේ පාර්ටිසිපන්ට්ස්ලා දෙන්නෙක් කීප දෙනෙක් අතර සිදුවන orderly transaction කියන්නේ සාධාරණ ගනුදෙනුවකදී. ඒ කියන්නේ මාකට් පාර්ටිසිපන්ට්ස්ලා දැන දුනුකම් එහෙම දේවල් නැහැ. ඒ කියන්නේ එහෙම තිබ්බත් අර ඒකේ සත්‍ය මාකට් වැලියු එක කියලා ගන්න පුළුවන් වැලියු එකක් තියෙනනේ. එතකොට ඒ තියෙන දේවල් අනුව orderly transaction එකක් වෙනවා කියලා හිතලා ඒ වගේ මේ වෙලාවට asset එකක් විකුණන්න පුළුවන්. හරි liability එකකින් නිදහස් වෙන්න ගෙවන්න ඕනේ value එක හරි තියෙනවා නම් ඒකට තමයි අපි කියන්නේ fair value එක කියලා. එතකොට the present ownership instruments proportionate share or recognized amounts of the acquired identifiable net assets should be measured. එතකොට net assets විදියට ownership instruments වල proportionate share නැත්නම් recognized amounts of acquired recognize කරගත්ත amounts අපි present කරන්න ඕනේ. all other components of non-controlling interest shall be measured. එතකොට ඒ දවසට තියෙන non-controlling interest එකත් measure කරන්න ඕන. how different types of assets liabilities should be valued. එක assets liabilities කොහොමද value කරන්න කියලා දීලා තියෙනවා. එතකොට fair value එක ගන්න marketable investment එකක් නම් current market value එකට ගන්න. non marketable investment එකක් නම් estimated values that take into consideration features as price earning ratios, dividend yield, expected growth rates of comparable investments වගේ estimated values විදිහට තමයි ගන්න. trade and other receivables ගත්තොත් එහෙම ඒක දාන්නනේ වෙල්ද හා වෙල්ද ලැබිය යුතුයි කියන එක. එතකොට ඒක ගන්න present values of the amounts to be receive කරගන්න තියෙන present value එක අනුව තමයි measure කරන්නේ. normally the same as book value එක විදිහට discounting is not usually required because amounts are expected to be received within few months. discounting කරන්න අවශ්‍ය නැහැ. මොකද few months වලින් ඒවා ලැබෙන දේවල් නේ. හින්දා discounting කරන්න ඕනේ. inventories, finished goods, selling price less the sum of cost of disposal cost එකක් තියෙනවා නම් ඒවා අඩු කරනවා. reasonable profit allowance for the selling effort of the acquirer based on profit for similar finished goods. selling price එකට තමයි normally measure කරන්නේ. ඊට පස්සේ selling price එකෙන් මෙන්න මේ කියන disposal cost එහෙම තියෙනවනේ ඒවා අඩු කරලා නැත්නම් reasonable profit allowance එකක් selling effort එකට දරන්න වෙනවා නම් ඒ වගේ දේවල් අඩු කරලා තමයි
selling price එක දාන්න. in work in progress නම් selling price of finished goods less the sum of cost to complete කරන්න යන cost එක, cost to disposal කරන්න යන cost එක, reasonable profit for the completing and selling effort based on profit for similar finished goods. එතකොට සෙල් කරද්දී නැත්තම් කම්ප්ලීට් කරද්දී මේක සෙල් කරද්දී නේ මේක කම්ප්ලීට් කරද්දී මොන හරි selling effort එකක් දාන්න වෙනවා නම් ඒවට තියෙන cost එක ඒවා අඩු කරනවා selling price එකෙන්. ඊට පස්සේ තමයි inventories වල දාන්න. එතකොට inventories වල finished goods වල දාන්නේ disposal කරන්න යනවා නම් ඒ වගේ cost එකයි, sell කරන්න විශේෂ effort එකක් දාන්න වෙනවා නම් ඒවට තියෙන අදාළ cost එකයි අඩු කරලා selling price එක. inventories work in progress දාන්නේ complete කරන්න යන cost එකයි, dispose කරන්න යන cost එකක් තියෙනවනේ ඒවයි. එතකොට complete කරලා sell කරද්දී මොකක් හරි special effort එකක් දාන්න වෙනවා නම් ඒවට යන reasonable amount එකයි අඩු කරලා තියෙන selling price එක තමයි දාන්නේ. ඊට පස්සේ land and buildings ගන්න market value එකට, plant and equipment normally market value එකට තමයි ගන්නෙ. depreciated replacement cost if market value can't be used market value එක ගන්න බැයි නම් depreciated again share කරලා එන replacement cost එක ඒ වගේ දේවල් ගන්න පුළුවන්. because of the specialized nature of the plant and equipment or because the items are rarely sold except as part of the continuing business. මේ වගේ අවස්ථාවලදී ඒ තියෙන විදිහට depreciated replacement values ගන්න පුළුවන්. trade and other payables, long term debt and other liabilities වගේ දේවල් තියෙනවා නම් present values of amounts to be dispersed in meeting the liability determined at appropriate current interest rates for current liabilities normally the same book value. කියන්නේ current interest rate එකත් එක්ක බලලා ඒ වගේ තියෙන present values දාන්න පුළුවන්. එතකොට සාමාන්‍යයෙන් ගත්තාම current liabilities නම් ඒ කියන්නේ ජංගම වගකීම්, ඒ කියන්නේ rate and other payables වගේ short term ඒවා නම් ඒ වගේ එන්නේ සාමාන්‍යයෙන් book value එකම තමයි. exceptions to the recognition or measurement principles. exceptions දීලා තියෙනවා. contingent liability ඒ කියන්නේ අර මේ liability එකක් වෙයිද නැද්ද කියලා sure නැති liabilities නේ. එතකොට ඒක defined by IAS 37 are not recognized. contingent liability due to present obligation is recognized. IAS 37 අනුව තමයි ඒක recognize කරගන්නේ. එතකොට ඒකෙදී IFRS 3 කියන එක අපි ගොඩක් අදාළ කරගන්න නැහැ. එතකොට මේ IAS 37 අනුව fair value එකට ඒවා මේ measure කරන්න පුළුවන්. income taxes ගන්න IAS 12 apply කරලා. එතකොට ඒකත් IAS 12 apply කරලා ඒකේ measurement amount එක ගන්න පුළුවන්. indemnification assets right to be compensated by the seller if a defined contingency occurs. recognition of the asset mirrors the recognition of the liability. එතකොට මේවා measure කරන්නේ ඒ කියන අදාළ මේ ඒවට වෙනම ප්‍රමිත දීලා තියෙනවානේ මේ contingent liabilities, income taxes මේ කියන ඒවාට. එතකොට ඒවා ගන්නේ තියෙන අදාළ මේ ඒ අදාළ ප්‍රමිතයන් අනුව කියලා තමයි කියන්නේ. IFRS 3 නැතුව ඒවට අදාළව තමයි ගන්න කියලා තමයි මේ කියන්නේ. ඊට පස්සේ තියෙනවා deferred income tax. deferred income tax and liabilities recognized and measured in accordance with IAS 12 income taxes rather than at their acquisition date fair values. the income tax එක එහෙම අපි මේ recognize කරලා measure කරන්න ඕනේ කොහොමද IAS 12 නැත්නම් income tax IAS එකට අනුවනේ. එතකොට ඒවා මේ acquisition date fair values ගැන නෙවෙයි හිතලා ගන්න ඕනේ. ඒ කියන IAS 12 අනුව තමයි deferred income tax assets liabilities තියෙනවා නම් ඒවා recognize කරගන්න. measurement period එක deferred tax එක measurement period එක ගන්න. initially accounting for goodwill may be determined on a provisional basis and must be finalized by the end of measurement period. initial accounting for goodwill may be determined on a provisional basis. provisional basis එකට goodwill එක initial accounting වලදී determine කරනවා. must be finalized by the end of measurement period. measurement period එක අවසාන වෙද්දී finalize කරනවා. ඊට පස්සේ this ends as soon as the acquirer receives the information it was seeking about facts and circumstances that existed at the acquisition date must not exceed 1 year from the acquisition date. කියන්නේ මේක acquirer මේ acquisition එක information ගත්ත කාලෙදිම වගේ ඒක ඉවර වෙද්දි වගේ as soon as කරන්න ඕනේ acquisition date එකෙන්. එතකොට
අවුරුද්දකට වඩා acquisition date එකෙන් අවුරුද්දකට වඩා කල් අර ගන්න බැහැ කියලා තමයි කියන්නේ. During the measurement period, new information obtained about facts and circumstances that existed at the acquisition date might lead to adjustment of the provisional amounts or recognition of additional assets liabilities with the corresponding change to goodwill. මේ කියන මේ facts and circumstances වලින් දැන් මේ කිව්වේ ඒකට facts and circumstances වල මොන හරි මේ information එකක් ගත්තොත් එහෙම ඒවා අඳුන ගන්න ඕනේ අවුරුද්දක්වත් අතුරත අඳුන ගන්න ඕනේ මේ information ගත්ත ගමන් වගේ ඒවා අඳුන ගන්න ඕනේ. එතකොට ඒවා එහෙම අඳුන ගත්තාම ඒවා මේ acquisition date එකේදී ඒවා අඳුනගත්තොත් එහෙම ඒවා මේ provisional amounts වලට ඒ කියන්නේ අපි වෙන් කිරීම තියෙන වෙන් කිරීම කරලා තියෙන amounts වලට adjustments වෙනවා නම් එහෙම ඒ වගේ additional assets liabilities recognize කරන්න වෙනවා නම් ඒවා goodwill එක change කරන්න බලපානවා නම් ඒවා measure කරලා බලන්න ඕනේ. Any adjustments restate the figures as if the accounting for business combination had been completed at the acquisition date. එතකොට මේවා ඔක්කොම ඉවර කළාම තමයි අපි කියන්නේ business combination එකට අදාළව acquisition date එකට වෙන තියෙන accounting complete වෙලා තියෙනවා කියලා. Classification guidance. Identifiable assets, acquired liabilities assumed must be classified, designated as necessary at the acquisition date so as to allow subsequent application of appropriate IFRS. Identifiable assets. ඒ කියන්නේ අපි දැන් assets identify කරගත්තා acquire කරගත්ත assets liabilities identify කරගත්තනේ. එතකොට ඒවා assume කරනවා must be classified classify කරන්න ඕනේ කියලා as necessary at the acquisition date. acquisition date එකට අනුව classify කරන්න ඕනේ so as to allow subsequent application of appropriate IFRS. එතකොට acquisition date එකට ඒවා නිවැරදිව classify කරලා දාන්න ඕනේ identify කරගත්ත assets liabilities. මොකද ඊට පස්සේ එන ඒවට අපි ඇප්ලයි කරන්නේ ඒකට අදාළ IFRS නේ. එතකොට මේ පසු කාලිනව ඒ assets liabilities වෙන දේවල් වලට වෙන changes වලට අපි ඒවට අදාළ IFRS allow කරන්න ඕනේ නිසා. ඒ කියන්නේ දැන් අපි property plant and equipment ගත්තොත් එහෙම ඒවා අපි initially identify කරගත්තට පස්සේ මෙතන IFRS 3 වලට අනුව ඊට පස්සේ අදාළ වෙන්නේ property plant and equipment වලට අදාළ ප්‍රමිතිය. ඒ හින්දා ඒක තමයි මෙතන කියලා තියෙන්නේ නිවැරදිව classify කරගන්න ඕනේ කියලා. The classification is based on relevant circumstances as at the acquisition date with two exceptions. Classification based වෙනවා මේ කියන relevant circumstances as at the acquisition date with two exceptions. Exceptions දෙකකට අදාළව මේ exceptions කියන්නේ මේවා classification of lease contract in accordance with IFRS 16 leases. lease contract එක අපි classify කරන්නේ IFRS 16 leases අනුව. classification of contract as an insurance contract in accordance with IFRS 3 insurance contracts. එතකොට insurance contracts අපි classify කරන්නේ insurance contract IFRS 4 අනුව තමයි classify කරන්නේ. එතකොට classification කරද්දී සාමාන්‍යයෙන් අපි relevant circumstances තමයි acquisition date එකේදී classify කරද්දී යොදාගන්නේ. හැබැයි මේ කියන lease contracts, insurance contracts වගේ දේවල් classify කරද්දී අපි use කරන්නේ ඒ කියන අදාළ ප්‍රමිතිය කියලා තියෙන විදිහට තමයි අපි classify කරගන්න ඕනේ කියලා තමයි කියන්නේ. Classification in these cases based on circumstances at the inception of the contract or date of later modification that would change the classification. එතකොට ඒවා contract වල තියෙන date අනුව වෙනස් වෙලා දාන්න පුළුවන්. මේ ඒ වගේ තියෙන අදාළ විදිහට තමයි දාන්නේ. ඊට පස්සේ දෙනවා consideration transferred. IFRS 3 state that the purchase consideration in BC shall be measured at fair value which shall be calculated as the sum of කියන්නේ IFRS 3 කියනවා purchase consideration එක. කියන්නේ acquire කෙනෙක් acquire කරගද්දී එයා ගෙවන ගානට තමයි මේ purchase consideration එක කියලා කියන්නේ. ඒ කියන්නේ acquire invest කරනවා කියමුකෝ invest කරන amount එක අපි කියනවා purchase consideration කියලා කියන්නේ. එතකොට ඒක fair value එකට තමයි measure කරන්නේ. ඒක හැදිලා තියෙන්නේ අපි අර ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේ fair value at the acquisition date of the assets transferred by the acquirer such as cash. Acquisition date එක වෙද්දී assets acquire transfer කරලා තියෙන assets වලින් such as cash වගේ දේවල්
ඊට පස්සේ liabilities incurred by acquirer to former owners of the acquiree. former owners ලට කියන්නේ කලින් හිටපු owners ලට ඇති වෙලා තිබ්බ liabilities acquirer එකෙන් ඇති වෙලා තිබ්බ liabilities. එතකොට equity instruments issued by both acquirer in exchange for control of the acquiree. එතකොට acquirer එකේ control එක exchange එකක් විදිහට acquirer issue කරලා තියෙන equity instruments වලින්. Consideration may differ. The consideration when issue shares as a part of purchase consideration and the shares and quoted equity that are normally valued at market price at acquisition date. එතකොට purchase consideration එක විදිහට issue කරලා තියෙන shares නැත්තම් shares quoted equity normally value කරන්නේ market price එකට acquisition date එකට තියෙන market price එකට තමයි normally value කරන්නේ. So the cost of acquisition of transaction cost transaction cost incurred in making an acquisition, such as cost of fees of advisors, lawyers, must not be included in cost of acquisition. එතකොට ඒ කියන්නේ දැන් transaction cost කියන්නේ මේ කියන advisors ලට acquisition එක වෙද්දී acquire කරගන්න අදාළව ගත්තනම් එම advisors ලගේ උපදෙස් lawyers ලගේ help එක ගත්තනම් ඒවට අදාළව තියෙන cost එක අපි acquisition cost එක කියලා include කරන්නේ නැහැ කියනවා. These costs must be treated as an expense as incurred and written off to profit or loss. කියන්නේ මේවා එතකොට expense එකක් විදිහට හඳුනාගෙන අපි ඒවා profit or loss එක විදිහට කපා හැරීමක් කරනවා. ඒ කියන්නේ profit or loss එක විදිහට තමයි මේවා හඳුනගන්නේ. Deferred consideration, amount of any deferred consideration not payable immediately is discounted to its present value at the acquisition date. Deferred consideration කියන්නේ immediately pay කරන්න ඕනේ නැති ඒවා එතකොට present value එකට discount කරලම acquisition date එකේ. Contingent consideration, final cost of the combination is contingent and depends on future event. එතකොට final cost එක කීයද කියන එක combination එක දැන් මේ අපි හිතුවොත් එහෙම දැන් සාමාන්‍ය ඔක්කොම amount එක අපි මුලින් ගෙවලා combine කරගන්න නැහැනේ. එතකොට ඒ කියන්නේ එහෙම වෙන්නේ නැති අවස්ථා තියෙන්න පුළුවන්නේ. එතකොට combination එකේ final cost එක contingent depend වෙනවා නම් future events අනුව ඒ කියන්නේ අනාගතේ profit loss එන විදිහ අනුව හරි එහෙම acquire ගේ profit loss එන විදිහ අනුව එහෙම එයාලා depend වෙලා නම් එයාලගේ final cost එක තීරණය කරන්නේ ඒ වගේ අවස්ථාවලදී මේ කොහොමද ගන්න කියලා තමයි මේ කියන්නේ. For example, acquirer could agree to pay an additional amount if the acquired subsidiary's profit exceed a certain level within 3 years of the acquisition. ඒ කියන්නේ මේ ඒව එතකොට ෆයිනල් කොස්ට් එක ගන්න පුළුවන් future events වලට depend වෙලා. ඒ කියන්නේ example එකක් දීලා තියෙනවා acquirer agree වෙනවා additional amount එකක් pay කරන්න acquired subsidiary එකට එයාලගේ profits certain level එකේ ඉඳලා ඒ කියන්නේ ඒ level එකක් දීලා තියෙනවා ඒ level එකට වඩා මේ profits exceed වෙනවා නම් within 3 years එයාලා ඒකට additional amount එකක් දෙන්න agree වෙනවා කියලා හිතුවත් ඒ වගේ දේවල් තමයි මේ contingent consideration කියලා ගන්න.